Lagi ngerekam. Ya, boleh juga video tulang ya. Oh. Susah mau setelah gitu lah.